Merhabalar, iyi günler dilerim. Bugün sizlerle toplumda çok görülen fakat az konuşulan ne hastaların anlatmak istediği ne de doktorların sorulduğu bir konu üzerine konuşmak istiyorum. Horlama, gece uykuda horlama hastalığı. Adı uykuda tıkayıcı uyku apne sendromu veya obstrüktif uyku apne sendromu ve OSAS harfleriyle, baş harfleriyle anılan bir hastalık. Belirtileri uykuda adından anlaşılacağı gibi işte başta bahsettiğimiz gibi o horlamanın olması yani gürültülü soluk alıp verme, boğulma hissiyle uyanma, gece nefesin soluğun kesilmesi yani apnenin olması, sabah başarılı kalkma, gün içerisinde yorgunluk ve şekerlemeler, uyuklamalar ve hafıza zayıflığı veya işte unutkanlıkların eklendiği bir sendromdan bahsetmek istiyorum size. Ve neden olduğu konusunda üst solunum yollarının daralması, darlığı veya üst solunum yollarında bulunan bazı yapıların anormal oluşu ve solunum yollarının tıkamasından kaynaklandığı konuşuluyor. Teşhis olarak en çok kullanılan yöntem ve birinci geçerli akçe olan polisomnografi yani bir gece uykuda solunum kayıtları yapılarak teşhis koyuluyor. Hafif, orta ve ağır şekilleri var. Bu hastalık önemli bir hastalıktır. Bununla beraber bu hastalıkla beraber ve bu hastalığın neden olduğu ciddi hastalıklar bildiğimiz toplum içerisinde hipertansiyon var. Hipertansiyonla hastalar, hastaların %80'inde tansiyon olduğu gibi tansiyon hastaların çoğusunda da yine bu uyku apne sendromu, tıkayıcı uyku apne sendromu denilen sendrom bulunmakta. Aynı zamanda şeker hastalığına neden olmakta veya şeker hastalığına beraber olmakta. Risk faktörleri olarak işte kilolu olmak, erkek olmak bunlar risk faktörü. Sigara ve alkol de yine risk faktörleri arasında girmektedir. Bu tabii ne hastanın anlattığı ve ne de doktorun sorduğu hastalık gruplarından bir tanesidir. Teşhisi genellikle çok geç koyulabiliyor, belki ömür boyu koyulamayabilir. Bazı hastalarıma ben 20 yıl, 30 yıl sonra teşhis koyulduğu hastalarımda olduğunu biliyorum. E, tedavi tedavisinde daha çok birinci sırada PAP cihazları dediğimiz cihazlar kullanılmakta. Bu cihazların değişik şekilleri var işte PAP, CPAP, BiPAP, ondan sonra OtoSPAP denilen cihazlar kullanılmakta. Bunlar en çok tedavide önerilen yöntem bu. Bununla beraber işte pozisyon tedavisi, pozisyon sırt üstü yatması önerilmiyor. Bunun yanında en son olarak da cerrahi tedavi çok önerilmektedir.